Satu kali sholat di Masjid Nabawi sama dengan nilainya 1000 kali kita sholat di luar Madinah dan Makkah. Tetapi mada kemarin sebagai pembimbing ibadah haji di lima kota kabupaten mengambil sikap. Jam 8 pagi, Ibu Bapak, suhu di Makkah dan di Madinah itu sudah mencapai angka 38 derajat. Jam 8 pagi. Naik jam 9, naik suhunya. Sampai jam 12 masuk 48, 49. Jam 1 sampai ke 51 derajat. Sampai jam 2 itu sudah 51,8 derajat. Bahkan terakhir mada doho dapatkan itu waktu di Mina hari kedua setelah Aqabah itu 52 derajat, Bapak Ibu. Kira-kira wi'i santabe labo Mina ni'u, 10 menit wi'i kadede aka pana liro, ncao kai dolu, mami ndai dolu. Nah, bagi yang kurang sehat, mada anjurkan untuk sholat zuhur dan asarnya itu di hotel. Karena di semua hotel yang menjadi wilayah akomodasi maktab di mana jamaah haji itu tinggal, itu disediakan luasnya musola itu hampir sebesar masjid ini. Karena dalam satu hotel bisa empat sampai lima kelompok terbang yang disingkat dengan kloter. Satu kloter 393 orang, kalau dikalikan lima, udah lebih dari 1.700-an orang. Oleh karena itu, mada ngambil sikap seperti itu untuk menjamin keselamatan jamaah. Dar'ul mafasid yujalibul masalih. Jadi menghindari jalan kerusakan, jalan sakit itu jauh lebih utama untuk menjamin keselamatan jiwa para jamaah haji. Yang kedua, tapi ini jangan langsung kita kembangkan, Ibu Bapak. Ada hadis Nabi yang menyebut, yang disebut pahala 100.000 kali ketika kita satu kali sholat di depan Ka'bah, sama dengan 100.000 kali kita sholat di luar areal Masjid Haram, itu ditafsirkan begini. Suatu hari Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang melaksanakan haji yang kedua kali. Dan beliau bersama rombongan tidak mabit, tidak tinggal di areal Ka'bah, wilayah Masjidil Haram. Tapi itu di luar wilayah Ka'bah, yang hari ini dikenal dengan daerah Raudhah. Raudhah itu jaraknya dari Masjidil Haram itu sekitar 5 kilo, Bapak Ibu. 5 kilometer. Nah, Nabi tinggal di situ. Pada saat terik matahari, Nabi tidak menuju Ka'bah, tapi sholat duhurnya di tempat itu. Maka dipahami oleh para ulama hadis menyebutkan bahwa sholat di areal tanah haram itu sama dengan kita sholat di dalam wilayah Masjidil Haram. Pahalanya sama. Dan ketika kami diskusi dengan pembimbing ibadah haji dari pusat, seluruh pembimbing ibadah haji se-Indonesia kumpul sebelum melaksanakan puncak haji kemarin, mendiskusikan masalah, di antaranya masalah itu, Ibu Bapak. Maka berkekuatan hatilah mada kaso selaku pembimbing ibadah haji untuk meminta satu yang sakit, dua yang pakai kursi roda, tiga yang berkebutuhan khusus, empat yang disabilitas, itu kami tahan untuk tidak sholat di Masjidil Haram, tapi cukup sholat di hotel. Jadi begitu. Karena apa, Ibu Bapak? Mohon maaf, mada kaso ta. Kota Bima, alhamdulillah, batu nggahi sara'a jamaah haji. Kanta ma lao, wati lao. Walaupun wara, Kakanda, Ica dua dou re, ma paksa weki lao. Wa'ur kanta mada, aina lao ita. Ita ke wara riwayat jantung dari rekam medik yang mada pegang. Wati, paksa lao. Cumpu kaina setengah jam, langsung berita kehilangan. Masuk di WA mada. De tio mada foto, dou ra kanta akande ke ma lao ke, nggahiku. Dou ma kanta akande na. De nggahi mada kaso, ayahanda bunda, mboto kangampu tana kasa suntu mada ke, aina ipi tele. Sengaja ti kani mik mada ke. Aina wa'a sifat ede ta. De cumpu kain lao raka mada ka aka wilayah Raudhah, lao weha kai mada. Wati walipu ma jam 12 malam wara telepon ibu dokter. Pak Aji, wara jamaah haji ke ma hengge, kombi loa, kombi doa ita sebelum mada pasang infus. Lao wali mada, kebetulan hotel mada doho re di dua tempat yang berbeda loh, kakanda. Do one ta ake labo ele Amba Raba. Ti lampa kai mada re ni. Tidak kenal malam, tidak kenal siang, tidak kenal terik matahari, lampa. De mada doa wea, mudah-mudahan cepat sembuh, pasang infus. Watipu nggori pasang infus ta aka, wa'ur wara hotel makalai wali ka ma weta wali hengge. Jadi, ai to'ina fiki ma ita doho re, ndaim re petugas ra be misalnya doho lo, ti loa macam-macam. Tinggalkan bahasa seperti ede ta, ibu bapak. Karena mada doho sebagai petugas bekerja lillahi ta'ala, ibadah nomor dua bagi mada doho, yang pertama adalah melaksanakan tugas. Nah, kalau kita, ibu bapak, dalam wilayah istita'ah kesehatan ini terasa terganggu sakitnya, sekali wali mada minta ita doho ikuti petunjuk, arahan, dan bimbingan dari para petugas kloter. Misalnya begini, ibu bapak. Begitu sampai, kalau kita masuk di kloter kedua, gelombang kedua, berarti duluan Jeddah. Gelombang pertama duluan Madinah. Kalau gelombang kedua kita masuk Jeddah, berarti kita dari asrama haji itu sudah pakai ihram, Bapak Ibu. Tanpa ada pelapis. De wara wali ma nggahi ndake ta, Pak Ustadz, kan nanti kita mulai niat untuk ihramnya itu kan di Yalamlam. Setelah mada ukur, Yalamlam itu, ibu bapak, adalah kurang lebih 20 menit sebelum pendaratan di Jeddah. Hanya 20 menit. Mboto ma ne'e raho kani sarowa dei. Ma mone ta, mboto kangampu e. Mboto ma ne'e kani sarowa kompo, ma bau, dahu adeku refu ade kapal e, kacia nggahi mada. Ando wara au latihan kai selama bimbingan manasik haji ake ke, teori di dalam ruangan, pede praktek di lapangan. Cara memakai ihram itu perlu kita perhatikan, ibu bapak. Nggara kandake si ma ndai edi, ti loa ruku re, cepe. Ampo ta mantap pede re, mohon maaf ke ni, hanta mada edi ta ayanda. Kandake si ma ndai edi re, mantap re, berarti wati wara di ma tapana. Kalau ibu-ibu kan aman, tinggal pakaian putih-putih saja. Tapi tanpa yang di dalam. Karena nggak boleh yang berjahit, Bapak Ibu. Nggak boleh yang berjahit. Nah, itu. Kalau kita masuk duluan Jeddah, mada katakan sekali lagi, kemudian kita menuju Makkah, ake ku da wara kesabaran jamaah haji re, ayahanda bunda. Mada selalu wanti-wanti tiga hal yang pertama. Pertama, pata to'i pu hotel. Kedua kaina, pade to'i kamar. Lantai berapa, kamar nomor berapa hotel kita. Katolu kaina, tau to'i pu koper, na'e koper to'i ede kamar. Edem ampo ma lao umroh. Bahkan mada tegaskan kemarin, tamaru wa'u pu ita doho re barang 2 sampai 3 jam. Ampo ta lao tawaf kudum ka. Karena ndai lao awa. Tapi untung Kota Bima pakai pesawat, Bapak Ibu ya. Dari Bima ke Mataram pesawat. Kalau itu kita masuk asrama hajinya besok, malam ini kita diinapkan oleh Pemkot itu, biaya Pemkot, hotel dan makannya serta bisnya itu ditanggung oleh Pemkot. Jadi enak kita, wa'ur maru caru aka hotel, nai si bis lao masuk asrama haji. Kalau masuk pagi, maka jam 12 malam kita sudah dibangunkan. Lah, bagaimana dengan yang naik bis, Bapak Ibu? Ini yang berat. Di bis belum tentu jemaah haji bisa tidur. Begitu sampai pemeriksaan di asrama haji itu bisa 4 jam. Periksa ulang kesehatan, pembagian kamar, pembagian living cost, uang yang diberikan kembali oleh pemerintah kepada seluruh jemaah haji sebanyak 750 real. Belum lagi nanti dibagi lagi gelang. Nah, gelang ini, Ibu Bapak, itu tidak boleh lepas dari sarumbu ndai ta pede re. Karena dalam gelang re wara identitas ndai. Di moda kai raka ma moda re karena wara gelang, Ibu Bapak. Karena wara gelang. Moda si gelang, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karena wara jamaah haji mada re, begitu rongga re paki sara'a lalon identitas. Ra kondona, kartu nusuknya, gelangnya, kemudian wara ma kafero sabua wali ke penunjuk hotelnya tempat dia tinggal, paki sara'an sia. Sampai sa'ake mbuipu ntanggan ese Makkah dalam perawatan. Jadi nggahi ndaina. Ina, laina ama. De setengah made di nuntu lao mada. Na tari'i wura rau ku ade kamar re. Na kato rau ku ma losa di belakang re. Jadi, masya Allah, berat ya mada doho laksanakan tugas itu. Karaso ra kabua, jangan sampai bau lagi tu kamar, sika karaso wali mada doho kamar re, nais ndede wali. Tapi kai manusia kai re, kadang-kadang wara batas kesabaran, ayahanda bunda. Nggahi mada daripada ndake taho lao wa'a ru'u aka rumah sakit. Kau periksa ru'u dokter spesialis di Baka, ternyata beliau mengidap kelainan. Ibu Bapak, mada lanjutkan. Ketika masuk tadi perhatikan tiga ini, Ibu Bapak. Hotelnya, au ngara hotel, koper besar, koper kecil kita, dan kamar kita. Istirahat wa'u. Ampo ta lao laksanakan tawaf kudum dan ai to'i lampa kese ta. Wara kai tersesatnya ka, dan mada menghindari kata tersesat sebenarnya, Ibu Bapak, cuman terlambat pulang kalau mada istilahkan. Karena daerah bou, wati pernah eda ma ndai ta. Karena semangat ibadah, ti lao bade hotel ke au ngarana. Lampa la bune lao ndai ta. Ketika dula pede re bingung. Karena masuk Masjidil Haram, warna pintunya sama, kondisinya sama, tabe ra lu'u kai, bingung di losa kai. Ede wara kai wara sambora nggahi doho re. Kalau nggahi mada kaso terlambat pulang. Tapi entah itu tadi, Ibu Bapak, di areal Masjidil Haram itu ratusan petugas haji. Jadi wara si ma soso de na lampa kandake tio keadaan de, na mai raka lalo petugas ka. "Bapak dari mana?" Syukur loa bahasa Indonesia, mboto kampo mada. Wara deka ma da loa bahasa Indonesia re, ede ku wara fungsi jima ke. Tio ma sia doho ka, begitu fotona, kemudian scan, langsung losa pahu ita doho labo alamat hotel. Nggadu raka mada doho petugas re. Nah, hari pertama, Ibu Bapak, 27 orang yang harus mada jemput di Masjidil Haram. Hari pertama. Kebetulan bis sholawatnya isinya 51 orang kursinya. De mai mada wa'a re bune dou ma lao dula ibadah sama-sama ni, dihindari kesan bahwa ake jamaah yang tersesat re, hanta mada bendera, karena mada wara ndawi bendera Kota Bima NTB. Hanta beba terus, de kacendo dula tawaf mada doho re, padahal dou lao weha batu dou ma nggori tawaf, pala ti baden dula. Jadi akal-akalan mada seperti ede. De raka bis, begitu rongga, nggahi mada, telepon mada bagian konsumsi, siapkan nasi 28 kotak. Begitu rongga aka hotel, mai ta ngaha sama mena wa'u ndai. Sama mbau, ampo da lu'u kamar. Wati bade kone kamar, Bapak Ibu. Lantai sabune ita, iyo ti bade ku anae. Cou ngara lenga satu kamar labo, iyo wati bade ku. De bune ku cara maru ita lao oto mada ke, ede kasi ade ndai ma ana. De kasi ade ka bune lao kamar ke nuntu ratu na, sampe riwu jumlah kamar ke. De mai mada lacak melalui data komputer hotel atas nama ake, oh, lantai 13, kamar 18. Oh, ita kamar lantai 14, kamar 21. Cara wa'a mada re, wa'a ulu sampuru dou na, ma kamar te senganto sara'a. Londo wali, lao weha mbali. Ma mbora si ta ake, mada ti loa bungku bawa tu, he, dou midi. Ede ampo batu nggahi ta ibu bapak. Jadi laina moda na sebenarnya, karena bingung kondisi hotel ti baden ngarana, pintu Masjidil Haram sama pa warnana, sama pa na'ena, kondisi masih bingung karena daerah bou, itulah yang menyebabkan jemaah haji ini terlambat pulang. Jadi mada kasa tidak menyebut sebagai jemaah yang tersesat, lain ta, tetap ngampu. Nah, karena itu ibu bapak, tolong ita doho perkuat kesehatan. Ngaha ma caru, ai rapi ngaha re. Ta ngaha si ita doho uta janga, ngaha uta janga. Ta ngaha si ita doho daging, ngaha kamboto daging. Kenapa mada sampaikan ake? Karena ese maka daging onta na ndake kana'e bagian dou. Untuk ngaha. Daging capi ndake na'e. Janga bagi upa sabua, pala janga ma na'e. Biar ita doho wati mawu ta. Karena mboto ma hengge ke ma da ca'u ngaha si ibu bapak. Pai au fela anae, de bau pai kai fela ita. Aye, ndake-ndake ncau menu. Wara ma da ngawa ngaha sama sekali karena infus. Mai mada kani teori yang terbalik. Mohon maaf, bidan Permila. Kani teori yang terbalik. Nggahi ra mada. Wara jamaah dou ta aka re nggahi. Upa ne'e ti ngawa ngahan made. Ita ti si ne'e ta ngaha ke, ta ne'e sama labo jamaah ka, jadi wara teori seperti ede. Laina cowa ta, ti semangat ke ngaha re. Cumpu kain pao mada. Pao wali, sampe nggahi kesehatan ka, bune ke, iyo wara perubahan, tensi darahnya udah normal, kemudian au si istilahnya ke ra'a re, wara samboto na ade sarumbu re. HB-nya tinggi, sudah mulai bagus dan sebagainya. De bune ja, wara bura feka tinggal rangkai ibu bapak, gara-gara upa ne'e ti ne'e ngaha. Ma mbei dou ta capi, ma mbei dou ta onta, ma mbei dou ta janga. Nah, karena itu di sini latihan terus seperti itu, Ibu Bapak. Karena kebiasaan kita bawa di sini itu nanti di lapangan, di Makkah dan di Madinah kita sudah nggak kaget. Mada kaso jujur, wati ngaha daging. Baik onta, sapi, maupun janga. Kecuali janga Mbojo. Karena ncoki ngupa janga Mbojo saka. Ma wara janga Makkah, Pak. Nah, na mbei si ede re wara cara mada Ibu Bapak. Wa'a uta abon dari Mbojo. Ede da wa'a si bongi. Waktu peresa mada ade koper, jamaah masya Allah. Wara ma wa'a 10 kilo bongi. Wara ma wa'a roa ndaina. Wara ma wa'a komfo ndaina. Dulu kai. Di hotel lantai 3 rata-rata ditempatkan bintang 3 di Makkah itu, wara alat ede sara'a ta. Ndai ne'e tambako mpoi waktu, tiwara waktu di ibadah kai cumpu kaina. Pala sekali-sekali re, ta ne'e si ndawi uta mbeca, wara sara'a dou ma landa. Uta mbeca maci, uta mbeca saronco, wara sara'a ta. Dan mada termasuk orang yang beruntung. Karena sering diundang oleh jamaah, "Santabe Pak Haji, ta mai ngaha ra wara uta mbeca saronco. Kamar ndede, ndede wali de ngaha kampoi si re, insya Allah dah." Nah, itu Ibu Bapak, Tolong dijamin kesehatan ita harus sehat sampai keberangkatan nanti. Ma kadua kaina harapan mada, tolong lampa edi ta. Olahraga jalan kaki. Minimal subuh itu 1 jam. Nggori sambea subuh. Sore hari 1 jam sampai menjemput waktu maghrib. Hanya karena informasi seperti ake, jemaah haji 2024 itu sering dan turuti, laksanakan untuk latihan jalan itu, rata-rata tiwara maki ta. Karena raka deka maktab bune mada doho tahun 2024, 6 kilo setengah, hampir 7 kilo do'on. PP. Lao bale ni. Lao toba, jamaroh. De mboto ma sehat. Pala ma kani kursi roda, ma hengge mada tika ku lao bale. Kenapa? De cori ndunggi kursi roda na, lao do'o. Paina ncai aspal rata seperti ake ibu bapak aman, wa'u. Pala ne'e lono nake si. De samada ma dunggi, ede belum bisa. Makanya dengan penuh kesadaran dan edukasi yang mada doho berikan, ita doho ma kani kursi roda, ma hengge, ma wa'a tongkat, ede da lao si. De bune ku ibadah nami kana sah kalau dibadalkan, diganti oleh seseorang. Maka mada ka sebagai petugas tu, ayahanda bunda, waktu jamarah Aqabah 14 orang bale, CP wea. Ternyata wara ngupa kai ngaha. Sabua dou 1 juta. Lao bale karena lampan do'o 7 kilo akande. Hari kedua mada dapat amanah 20. Hari ketiga 21. Hari keempat 17. Wa'ura ngga dama ka, ndake la prima mandere. Tiloa karuku. Oh, mada dokter, laina stroke ari. Ina aje pai stroke ita tiloa nuntu. Langsung semangat mada, dahu poda ade. Ternyata ipi bale karena rebutan. Misalnya 14 dou, shift A, bale ou. Nggori ede re, niatkan wali. Bismillah, Allahu Akbar, bale wali si B. Niat poda wali si C dan sebagainya. De mada tando jamarat re, bisa lebih setengah jam kidi. Bale terus. Lepi bale dou ma na'e kente ya. Nah, wara resepna ibu bapak, ne'e si lao bale pede re, ai to'i lao bale pada jam-jam pagi. Mada selalu memilih lao bale ka start dari maktab itu, dari kemah, jam 4 sore. Wa'a kursi roda kosong, karena menyisir siapa tahu ada jamaah yang terlantar. Mada bade ncai dula. Dan memang terjadi itu, ibu bapak. Nah, ini istita'ah kesehatan. Yang kedua, kata mampu menurut ulama tafsir dan ulama hadis adalah mampu di bidang keuangan. Karena dou ma lao haji dianggap kaya, maka dia harus kaya, ibu bapak, nggak boleh miskin. Contoh, contoh. Ita doho mabu ngaha ta aka hotel, ta ne'e weli ngaha ma caru ta ari. Na nangi piti Indonesia ke. Na nangi. Satu kotak nasi itu harganya 35 real paling murah, 175.000 sekali ngaha. Iya, ibu bapak. Weli songko haji, ara ake 15.000 wa'u loa raka, ese aka 10 real, 50.000. Makanya nggahi mada si, wara teknik. Ede de ipi wa'a kamboto si oleh-oleh Maka ta. Karena oleh-oleh Maka ka, sorban, baju gamis, songko haji re, ndawi dou Gresik, Jawa Timur. Na tunti si made in Indonesia re, ti si Jawa Timur re, Jawa Barat. Kalau enggak, pasar terkenal Jakarta ka, au ma ngarana ka? Blok M ya. Ya? Ya, Tanah Abang, tidak ada Tanah Mbak. Yang ada Tanah Abang. De tio kandake mada. Mada paling suka kalau mau beli sesuatu oleh-oleh itu, belinya made in India. TB kuat. Baik songko, baju, maupun sejadah. Dan cukup satu aja. Nah, teknik mada, telepon wei, "Mam, pesanin Zam-Zam yang satu paket harga 10.000 atau 15.000 itu, beli 200 paket." Dikirim, diantar orang ke rumah. Ake rahasia, Ibu, Bapak. Begitu mada sampai, tinggal bagikan tetangga. Dikiranya mada bawa dari Makkah. Sehingga mada dula re tiwara waka au. Hai tas mada ke, tas jinjing mpoa, tas petugas kai pra. Ihram yang mada pakai, mada simpan semua, nggak bawa pulang. Biar nggak repot. Karena fikih mada, 17 orang, sorry, 12 orang Pak Haji Amrul yang pakai kursi roda ya, itu mada harus dorong, Bapak Ibu, naik pesawat. Satu per satu, coba. Kalau mada bawa barang sendiri, kasihan jemaahnya. Kasihan jemaahnya. Mada dorong satu-satu. Masih ada saksi, Pak Asisten 1, begitu nyampe Lombok saja, turun di bandara Lombok itu mada geo sabua-sabua, mada wa'u lampa. Kalondo dari pesawat. Irae ngaha ma roi nggahi doho, ada na'e nawa karinga. Padahal mada sudah setel dari hati ini, "Ya Allah, saya laksanakan tugas, ibadah mada kesampingkan. Terimalah pengabdian saya, karena apa yang saya lakukan karena tulus ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ede wara kai kata sambutan awin de, kesan dan pesan jamaah haji yang disampaikan oleh salah seorang jamaah haji itu, mada yang suka mendorong jamaah haji dari hotel ke Makkah, ke Ka'bah, pulang lagi dalam bentuk selamat itu. Mada selalu bawa jamaah yang sakit itu. Karena percaya sama tetangga itu nggak bisa, Bapak Ibu. Ndai ku titip to'i dou tua Cina, iyo, iyo de ara Mbojo, Pak. Tampu'u Mataram sampai Makkah, Madinah sampai dula re, satu, boleh jadi karena dia beda kamar, beda lantai. Sehingga tiwa'u lao tio. Karena ede, Ibu Bapak, harus kaya jamaah haji ini. Kalau wara si dou tua yang tidak mampu jalan, tolong pihak keluarga dan ita doho sebagai jamaah haji, tolong sampaikan kepada anak-anak ita doho. Titipkan uang yang banyak. Banyaknya berapa? Wallahu a'lam bishawab. Kenapa? Ita doho yang tidak kuat jalan, petugas haji akan mencarikan jalan keluar untuk ibadah. Melaksanakan rukun haji, wajib haji itu harus dengan uang. Bagi yang tidak mampu jalan, kami akan panggil pendorong kursi, Pak. Makanya sebelum berangkat haji kemarin, mada telepon dulu mahasiswa di Ummul Qura. "Berapa orang, Dek?" "Ada empat, Ayahanda." "Oke, empat tolong standby di hotel. Karena ketika melaksanakan tawaf kudum, saya oper empat jamaah untuk Anda bantu dorong. Tapi dorongnya bukan gratis. Bayar." Menurut aturan pemerintah Arab Saudi, untuk tawaf kudum itu 400 real. Tapi di areal Masjidil Haram, Bapak Ibu, selesai kita laksanakan tawaf dan sa'i, dilepas begitu saja oleh orang. Mada cari keamanan, start dari hotel, ibadah, kembali ke hotel, harga 300 real. Mau? Siap, Ayahanda. Akhirnya banyak yang ikut. Lah, 300 real itu kalau dikalikan 5.000 berapa, Bapak Ibu? 1 real 5.000 rupiah. 1,5 juta. Ndede wali lao sambea. Sambea ma fardu re ni, subuh, maghrib, isya. Subuh, maghrib, isya, karena zuhur, asar bagi yang sakit mada tidak suruh. Nggahi mada, "Ibu, wara piti ta?" "Wara, Ana." "Kira-kira 100 real wara?" Sabune ku 100 real re, coba. Sandake, Bu. Ndi wara ni, mbei na 5.000 rupiah mada. Ede sinci ade hanta lima jari. Hari au mada. Piti ke ra wina, mohon maaf. Kan baju ko kan wara ma ntau sere ta ma ndake re, Ibu. Itu baju kaos yang aman untuk ibadah umroh dan haji. Di wi'i romo kai piti. Kalosan piti 5.000. Nggahi mada, "Mama, sandake nggahi mada re lain 5.000 ta. 50," nggahi walina. Iyo lain ta. Ta kade nggahi mada, 500 real, 500.000. Ina nggali padahal. Nah. Ede nggahi wara kai nggahi mada kaso kan ede. Kalau masalah piti Indonesia, lu'u Makkah Madinah, Ibu Bapak, na nangi piti ndai ta. Karena 1 real itu nilainya 5.000 rupiah. Nah, jemaah yang dimuliakan oleh Allah, mampu keuangan ini harus. Artinya, aina mengharapkan piti living cost yang diberikan oleh pemerintah kepada kita, nggak boleh. Musti wara piti di wa'a ndai ta. Piti di wa'a ndai ta. Mboto ngampo ta, Ayanda, mada ma persiapkan diri kamari, ganti uang rupiah ke real di BSI itu 40 juta, mada pribadi. Karena pasti wara jamaah ke ma moda piti, ma moda dompet, sampai tidak ada piti sama sekali. De bune ibadah terakhir. Untuk tawaf kudum, tawaf ifadah dan tawaf wadanya terakhir nanti. Itu yang mada upayakan dari jamaah, kaboro piti ya. Di ru'u jamaah ke moda dompet kode. De wara ja piti re misalnya 75 real, de mada ma tamba na sisana di ru'u pendorong ake ta. Jadi aina sawai ta ita doho, mboto ngampo. Ibu Bapak, yang ketiga, kata mampu yang dimasukkan di dalam ayat tadi, surah Ali Imran 97, istita'ah itu adalah istita'ah ilmu tentang haji. Ede ra wara kai kaboro kandake mada ro ita doho ke. Cuman, pintarnya Haji Amri dan teman-teman ke, mbeina waktu re cuman 2 jam, Pak. Mba ma ulu re 3 jam, 3 jam setengah. Lu'u jam 8, losa jam 11.30. Ma bau ndede kai Ibu Bapak? Mboto mbeta. Wati ndede lao doho anae, tir bau, mpoka roka mena. Kombi ede pertimbangan 120 menit ndai. Jadi itu Ibu Bapak. Semakin sering kita menerima materi, insya Allah akan mempermudah kita beribadah di Makkah dan di Madinah. Apalagi menuju pada puncak haji. Di hari Tarwiyah tanggal 8 Zulhijjah, tanggal 9 kita laksanakan wukuf di Arafah. Tanggal 10 kita melontar Jamarah Aqabah. 11, 12, kalau kita semua ngambilnya nafar sani, itu sampai tanggal 13 Zulhijjah. Yang ngambil nafar awal sampai tanggal 12. Tapi kesepakatan jamaah haji kemarin, semuanya nafar sani. Pala edan kondisi dan tantangan, Bapak Ibu, satu orang jamaah kasur untuk tidur itu hanya 60 senti sa'e lebarnya. De wara jamaah mada ke ma tani 138 kilo. Dua mbua kaso lengan weha si ma sia. Ede wara ke cerita re, bune mada kaso maru aka lorong. Yang penting jamaah. Maru aka lorong. Di lampa sai ma dou mboto. Ma penting loa maru sajam re, insya Allah kuat kita beribadah. Kenapa? Spirit, semangat, jiwa kita untuk datang ke sana adalah untuk ibadah, meraih ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mada sangat berkeyakinan, kecuali kalau mada diganti di tengah jalan sebagai kasi penyelenggara haji dan umroh, mada sangat berkeyakinan semakin sering kita ketemu seperti ini, ibadah kita akan semakin makbul. Semakin sering kita ketemu seperti ini, mudah kita untuk melaksanakan perjalanan. Alhamdulillah, mboto kampo mada kaso ta, mudah-mudahan bukan ria. Mada udah tiga kali. Mada kaso sudah tiga kali. Tetap wara pandangan pertama re, wa'u berubah ya. Bade ta do, Masjidil Haram hanya empat lantai. Sekarang sudah naik tiang-tiang lagi untuk naik lantai kelima. Dulu, Pak Kabag Kesra, jemput dulu. Dulu ada skuter, Pak, yang mempermudah kita untuk ibadah tawaf dan sa'i. Sekarang 2023 itu skuter. 2024 skuternya sudah dihapus, diganti dengan mobil Golf yang muatannya bisa 10 orang. Jadi 10 orang satu kali tawaf dan sa'i. Kalau skuter, ada yang satu orang satu skuter, maksimal dua orang satu skuter. Mungkin pertimbangannya penumpukan jemaah, maka dipakailah mobil Golf itu. Skuter dulu harganya 230 real, Bapak Ibu. Tawaf dan sa'i. Sekarang mobil Golf, tawaf dan sa'i itu cuma 100 real, lebih murah. Pai da kapai ni, Ibu Bapak. Waktu tawaf wada, mada coba naik mobil Golf. Ternyata subhanallah, Ibu Bapak. Mada katakan, spirit cita rasa ibadah itu nggak dapat. Bayangkan satu kali sa'i, sorry, satu kali tawaf itu, karena tujuh kali tawaf, Bu, hanya 12 menit di lantai 3 dan 4 Masjidil Haram. Sekarang dengan mobil Golf seperti itu. Kalau kita jalan kaki untuk tawaf di lantai 3 dan 4, kalau startnya sebelum maghrib, maka sebelum azan isya itu baru selesai. Ya, taji rai te saya. De nggahi mada, watipu pe subhanallah wa bihamdi, subhanallahil aliyil azim, dan sebagainya. Masuk rukun yamani, Rabbana atina, watipu nggori terakhir doa sapu jagat. Santabe Pak Kabag, mohon maaf. Santabe ta. Iya, santabe. Mada ma karu sato'i ta. Cumpu kaina kita. Beliau juga sebagai petugas haji 2024, Bapak Ibu. Masih segar. Luar biasa. Dan beliau paling capek juga. Beda kloter dengan mada. Yang mada ceritakan tadi di kloter 12. Gabungan lima kabupaten kota. Kalau beliau itu gabungan kota dan Kabupaten Bima. Tapi Pak Kabag, informasinya, insya Allah jemaah kita, kalau memang benar adanya nanti jumlahnya 312 orang yang sudah terblok dalam Siskohat kita. Dan harapan mada mudah-mudahan nggak pecah lagi kloternya. Utuh to'i pa Kota Bima ke, wati di wa'a cedo-cedo wali ma dou. Seharusnya mada labo Pak Kabag to'i ini satu tim. Karena dipecah kloternya menjadi dua. Beliau di kloter 8, mada doho di kloter 12. Tapi yang untung beliau. Kenapa untungnya Pak Kabag? Labo Masjidil Haram re tiwa'una 500 meter do'ona. Kurang lebih. Losa hotel re langsung tada lalo tower Zamzam ka. Lampa londo samporo pala dulan pasti kani bis karena teka lampana. Nah, Ibu Bapak, mada ingin menutup ini. Kembali kepada ilmu manasik haji itu. Insya Allah nanti kita akan sering ketemu. Kita akan sering silaturahim seperti ini. Untuk apa? Mendapatkan manasik haji itu. Yang permudah semua kita untuk gampang memahami tentang perjalanan haji, gampang pula melaksanakan ibadah haji. Kombi sandede pa, loa ku rongga mada kaso, mohon maaf, mada akhiri dengan ucapan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.